Honni soit qui mal y pense. Devise de l'ordre de la jarretière. À toute heure, en tout lieu, je te chante, ô beauté. Toi de tous les anciens l'unique et bienfaitrice. Toi qui sur la ruine étant protectrice, le manteau glorieux de l'immortalité. À toute heure, en tout lieu, je te chante, ô beauté. Je te chante en voyant un enfant, une rose, un marbre de contour sculptural et parfait, une femme divine, un jeune homme bien fait, et monument antique, une verveine éclose. Je te chante en voyant un enfant, une rose. Que demain j'ai souffert avant de te trouver. Oui, pour te posséder, divine enchanteresse, souvent le doux sommeil, touché de ma détresse, te montrait mes yeux en me faisant rêver. Que demain j'ai souffert avant de te trouver. Je t'adore partout. Honni qui mal y pense. Celui-là doit fermer mon livre, et pour jamais. Il ne saurait pas voir que c'est toi que j'aimais, que, t'ayant tout donné, tu veux en récompense. Je t'adore partout. Honni qui mal y pense. Incertaine, ô femme qui pliait ma vie aventureuse, ou dont le cœur est fait de tout petits désirs, je ne saurais vraiment partager vos plaisirs, non, car il me faudrait votre cervelle creuse. Ô femme qui passez au milieu du chemin, effrontément coquette et jamais amoureuse, il suffit pour vous rendre une journée heureuse de compter les baisers qu'a reçus votre main. Ô femme, laissez-moi dans l'ombre et le mystère, tandis que vous montrez à tous votre beauté. Moi, je vais travaillant pour l'immortalité, car je vais des lauriers quand je serai sous terre. Sous les pins. Le silence des pins m'attriste et me rend sombre. C'est un arbre de deuil, un arbre de tombeau. Et lorsque je le vois, je pense au front si beau de mon père endormi dans le séjour de l'ombre. Exilé de ces champs jeunes arbrisseaux, hélas, vous reposez bien loin de ce village. N'ayant même pas une croix de feuillage, vous ne pouvez, mon père, entendre les oiseaux. Cependant, sous les bois et dans la grande plaine, vous aimez bien souvent venir vous asseoir. Alors le doux zéphyr et la brise du soir soulevez vos cheveux comme une chaude haleine. Votre tombe est bien loin, au milieu d'inconnus, dans la fière cité dont la voix tonne est grande. Les rêves d'amour de votre tête blonde, au désir de soleil, que sont-ils devenus? Vous qui disiez toujours, en regardant le lierre, oui, je veux reposer à jamais doucement. Je veux que mon cercueil, enlacé tendrement, ne sente pas le froid du sépulcre de pierre. Vous qui disiez cela, souffrez-vous maintenant de n'avoir ni soleil, ni beau lierre, ni rose?
d'une voix dans l'infini des choses. Au milieu des élus, il passe rayonnant. Désir de fantaisie. Partir de le matin quand le soleil se lève, en chantant, tout joyeux parmi les prés en fleurs, comme un beau papillon courir, courir sans trêve, croire qu'on en est un et joyeux de ce rêve, désaltérer sa bouche à la rosée en pleurs. Partir quand vient le soir sous la verte ramée, songeant à vous, ma douce, à vos derniers aveux, comme le doux zéphyr chantait sa bien-aimée, croire qu'on en est un et la lèvre embaumée, baiser à son retour vont blondir son cheveu. Mourir quand vient l'été, mourir dans sa jeunesse, en chantant le ciel bleu, de patrie et l'amour, aimer ainsi qu'un Dieu quelque fière maîtresse, croire qu'on en est un et le cœur plein d'ivresse, pendant l'éternité se souvenir d'un jour. À la mer. Ô divine chanteuse, ô Méditerranée, j'ai passé sur ta rive une bien douce année, respirant de tes bords les divines senteurs et des beaux oranges et les parfums tentateurs. Mais j'ai feuillé les douceurs du divin Hyménée, au bruit de tes flots bleus, de ta voix fortunée. Ta robe est quelquefois céleste de douceur, au toit de l'océan la merveilleuse sœur. Et je vais te chanter jusqu'en ta furie, car je t'adore, ô mer, en ta sauvagerie. Ouais, j'aime de ton flot la terrible noirceur, qui soulève en mon âme un désir obsesseur. Ô mer, les alcyons volant dans la tempête me semblent bien heureux. Ouais, je te le répète, ils sont heureux vraiment, car ils peuvent voler au milieu de tes flots, puis au loin s'en aller sur d'autres joyeux bords, tandis que ton poète, entendant tes sanglots, pleure et baisse la tête. Dis-moi, pourquoi ces cris, ces appels furieux? Pourquoi, te redressant en flots impérieux, sortis de ton boulis fait de corail et d'algues? Pourquoi cette écume au milieu de tes vagues? Calme de mon cœur le désir curieux. Pourquoi ces rumeurs sont mystérieux? Toi dont le ruban bleu sert de ceinture au monde, toi qui peux l'étouffer sous ta robe profonde, dis-moi pourquoi gémir, pourquoi pleurer ainsi? Si tu souffres, déesse, enfuis-toi loin d'ici. Et la vague m'a dit, mouillant ma tête blonde, ce sont les cœurs noyés qui soulèvent notre onde. Mort de poète. L'enfant agonisait. Ses figures d'archange formaient une auréole aux divines pâleurs, et ses petites mains se crispaient de douleur, luisant et semblant plus blanches que la lange. Tout à coup souriant en voyant son bel ange, « Maman,
des fleurs. Puis l'enfant s'envola bien loin d'un autre fange. L'adolescent mourait comme une rose éclose, se fane lentement sous le soleil joyeux. Il mourait regardant l'immensité des cieux, et déjà sa paupière était pâle et mi-close. Mon amour, disait-il, pour que mon cœur repose et que jamais des pleurs ne coulent de mes yeux, ma douce, oh, couvre-les des feuilles d'une rose. Le poète mourait. Son angoisse était telle que des larmes coulaient de ses yeux lentement, car son cœur voulait vivre. Il mourait en aimant. Sa maîtresse, en entendant venir l'heure éternelle, lui dit: sur ton bras franc que vis-tu, cher amant? Femme, répondit-il, que ta main doucement cueille pour l'ombrager une fleur d'immortel. Pour un Français. Vraiment, vous êtes fort, l'armure de nos preux, sans vous faire plier sur vous paraît s'étendre. Mais si vous êtes fort, votre regard est tendre, et comme le lion vous êtes généreux. Ô francs aux cheveux blonds, pensez à vos ancêtres, à ces joyeux Gaulois dont le sang valeureux fait battre votre cœur. Songez aux malheureux qui, morts pour le pays, dorment sous les grands êtres. Alors vous garderez un peu de votre cœur pour tous ces fiers martyrs ignorés de l'histoire. Et Dieu, voyant cela, par un jour de victoire, appellera vers lui votre âme de vainqueur. Randel, ôtez-moi son baiser de mes lèvres brûlantes, ôtez-moi son étreinte en mes bras frissonnants, car je pense toujours à ses yeux rayonnants, à sa voix si sonore, à ses paroles lentes. Ah, folle nuit, hélas, aux nuits ensorcelantes, spectre de mon amour, souvenir bouillonnant. Ôtez-moi son baiser de mes lèvres brûlantes, ôtez-moi son étreinte en mes bras frissonnants. Ah, je me sens mourir car des ombres sanglantes passent à mes côtés, puis de longs spectres blancs m'entraînent malgré moi dans leurs bras tout tremblants. Alors mon cœur s'écrie: âmes ensorcelantes, ôtez-moi son baiser de mes lèvres brûlantes.